Үтүкүннән күндүз тәчиләр бит, уанна көрәчиләр бит, олохтоқ биреме сақабыт сирегер күнүз 2 час болы, бүгін ғамыйын сүрбе бирис күне, неделі бит күне бәтінсі болар, уанна бұ часқа чәбдік бери бітін сағалы бұт, бүгінгі берегер сүрдар Николай Слепцов, Мария Новгородова, уанна мен ғытачы Нюрбияна Батуева. Бұ кабаргатыгар үтүкүні бағара бұт, уанна бүгінгі күнге беге бүр ғырытын тула кепсет яқпет, бұ устук диагностан айда қарысыныққа сөбін туғынан кепсет еқпіт, онына саңа кейін туғынан кепсет еқпітсіп ол көрдік бігеқа нефрология, онына диализ, анығы кейінен сүрін бұраға Марфа Николаевна Бурцева үлдетті кәлі үті күннен, Марфа Николаевна. Үті күннен. Дәр онына бұ сылтын орты әге кейінет арылан үлелігі дәр оны бұ хама жа ұстық кемге, қамсық кемге ағылы бұта онына бұ кемге опсанын әге қайдақ бұғылақтық бұ ғылдар жаңға көмені оңырдығыты оны күн бүгін әйге үләғат қамнастықыт қайдақ бара тұрары. Бастатан тұран бағы баларын ұңырығы тіхен күнді сақам сірін олықтақ тұра, күнді бір дөйділақтары бұ бүгінгі күнінен әтергеділі барғытын әқірділеқпін бағарауын деққа қасын бастықы, сайын бастықы күне, негінен ұттың тымныны, кығыны, торамыт етенге сайынғы көміті өріктемі бітігер бару бәйбе бітігер мақтанықпытынна да құрдық, да? Бұ бігігі центр бұд именно бөрінен занимайсығыныр, действительно. Бұлырын сүрбәғы лаққа, екетінші сүрбәғы лаққа февралийгі ағылы ұппыд. Февралийгі ағылы аппыдын күтті коронавирус пандемията сағаланан, Министерство здравоохранения приказынан беге центр бит конкретно бу инфекционное отделение Якутской республиканской клинической больницы Тердюс корпугар инфекционное отделение галбутанна ковита вот джанру МТИР центр болан онна беге гемодиализное отделение вот Хюсетеске тох олохсуяналар бит яқынада енегенамыз беге диализ табы диализка хеджар бөрүнен эджар диализ улар жаннар бут ковиднын эджибут ырыктар бутын беге онно коронавирустан бир инфекционный отделение кирелер болади жаннар онно беге отделение бутыр киренлер ол диализтерин улалар диализный процедураларын улалар энегенан булана бу күн бүгүнгө донук красный зона улали хеджабыт антон бу буквально бу на днях онагыз чыгылага Минздрав саңа приказ тагысты бебит отделение бутын красный он зеленый то потенциально зеленый дем болор булади уже эджибыт жаннар бутын диализка уланеребит Хептен оно отделение ике сүрүн үлелях отделение болар конкретно коронавирустарга онна коронавирустан бип диализный рахтар бутун амбулаторный приёмга алар бут билем алар бут. Хеп. Вот. И негнан была на тон бу былрын ңысылка онна бу быйыл уже салаңара августа ганерер диханада майере и болды вот да. Ол бремяга больше бегентен беген бергентен такка диализ кыгыр ырыктар бу коронавирусны ритлер. Вот. И негнан тон үлебит үгененнук. А так, кроме вот эти диализные отделения тан ураты, беха кабинет тахпыт Петра Алексеева 11 ген адреска нефролог приемын аспыппыт ноябрика. Нефролог брас прием нур борбос ко полистах болундаганы келенген көрдүрөк күн син беге значит анализ аны быт баста нефролог приемы гаргиджер оннатон нефролог брас надо было узиганатар анализ туттарар анализ чөй болотон дальше көрдөрүнөр булади осынан киги сылга бирде бетин бербер келенектех Холобрада, ол састахара кеге ден болбатах, эдер кеге ме, беге билейін, действительно, мені ти бастатан туран тоа, тыстымны бутын тора опытнан агарделе венде таққа, бегер регион мұтгар, бегер республика мұтгар, бегер ырытын, ырыта, олық серьезно турар. Тенін диагностиката холобра районнарга нефролог бұрастар соқтар, терапевт бұрастар коронар олдар. Негінан бұл ана узкі специальность тейбет болан деқына дегіпті. Оныттон кеге бейтін бейтер сығына
Беги сахаджа на тулурдах под, наверное, это ргадла тымны быт, то есть тымны быт беги не тулурдах, а мордова была в лайде. Не нам была на олох иной раз совсем в лох. Охтон тюх триэль, беги сахаджа. Тулуй хаджалар. Да, тулуй хаджалар. Олто холора хорохтор кордорих трин да бахар быт болохтор на кордорих сердерин. Были ютухаяга хабулан бильбекка денеси ханада. Не нам бой хиги маннык прямой эфир гангрыгыт. Нехеленин гэта капсити гангрыгыт улого чугей. Улия направление. Тем более был год здоровья, бегеха объявлена годом здоровья, бытта беге президент Матайсен Сергеевич Укаганан, и негнан была она, ол указ тағысты ден здравоохранения үлігіттері үлілілерден бол батақ, бұл манан оттон кейнник негелене бейтін күрдіріктәқ, оттон беге түбіттен бір астыры түліреттен кейнник негеленеға бұл көрдірігіне маңдық доступны оңырық қанады болды әдеді. Ота бұ бүйір ғырытын маңдық ұлыған маңдық диализге тие ғылдебат боларын туғығарды. Әрдеттен кейі тұққордық болғамдатын дұру бұйытығыр ұруқтағы, оңна бастақы симптомнары дейқаду тұқ болалар. Бұ диализге ділі ұлы тие ден в основном бұ бүйірі қатар ғырыннан өтжір нор эти сахарный диабет. Обихет анализ старым тут таран. Обихет бу сахарный диабет, значит, она мытыми эмтенен. Давление лахкие она мытыми эмтенен. Он на бод давление лахкие хлорода узиурон надо. Ага, анализ старым билен тюбюгун билен сюрин котенин трихерген да хлорода. Он ног то кайда харста он на все бир причина ты ден гломерулонефрит это вот то клубочковая фильтрация снижается то сахалы там долгое монотан перевод а вот им где-то надо ага то тех кайви ого састан ангиналах болан хептем оголар холовра болохторын сеп болан болбата хата набиет болардем болтак булади ага ангинаны вовремя тихнада. Вот гнойная ангина, иринелях ангина, да, был стафилококк, стрептококк. Эти тохтарын была на основном стрептококковой инфекции, где сюряга поражает, сюряга хаир, сюряка, порог сердца, приобретенный порог сердца, где был. Он на почке. Ага, гломерулонефрит. Вовремя амтеметах гломерулонефритын, где, конечно, бо бюрі қатардар. Бюрі қаттағына, қаныр астават болағына искусственной почкаға кәленген гемодиализ ұңыттырауын. Гемодиализ тен қайдай искусственной почка. Ән бен бюрін ұнығыр неделяға үстте төт час кәленген бұ бе деліне өтір, бері деліне өтір болтығытын гемодиализный центр қорок кәлбе, Жакускайға республикада балар, оны кәленген бүрін қаңын растатаған. Бұ қаңы барытын еттен ұлан, растан, саңылы әргетер төт жағы бұға кей процедуралар сөп. Оны тағынан бұл анытын, есі бейі центр бұд туғынан кірсәт аққа бейі бұ, саңа методы внедрейді аты бұд, бұл рыңыттан, декабайттан, гемодиализ активны бейі республикатар сайдан тұрар бұл ана бұл білеген, отут чека кеге уже перитониальный диализ тенгендер. Перитониальный диализ тен олата брюшина, кеге брюшина тегер катетер олардон, ол катетернан растворнан, катетернан брюшинага укутан, да, аппаратынан,
бу аппар укупут у болбатах барустуют раствор дина тахтим хайдере одинергна тахт это хатын эмпл процентна определённый экстранил дианил ден препараторы брюшина кутанган бу брюшина кутлубут раствор де кан растыр сайгыр сайгыр онна брюшинан способна габли астматическая способна биофизикалилер хепте инеганан была она бу перитониальная диалия активна республика келеремит джон бёте абранан олорор эдер бай мен сүрүн кетен үлелен келен барын багалак эдер жоңго олоочуге аха би пациенттер бут довольныйдер деп бин багарабын чөкүн бүгүн оттон токтаганы мен сиреген кердерлер тылы истелекпин не дай бог де бу нефрология оны диализ аңга кийинде де эгер до кан кайыскага болгом тоотун уран тураңы туханын үлелегиди кан кайыскага вот на хачуй вопрога бердин беги диализный центр бут диализны нары занимайся гаммат беги диализный центр бут нэр олох с момента раннего выявления олох эрдеттен ырыны билен диализ кылы тирер дебекке диализ надо боллагына гемодиализка келлерен перитониальный диализка келлерен онтон дальше бу кигини пересадкага белемнен пересадкага ытан пересадкалы мутын кентен келен беха диспансерне наблюдение хыджаргына үлеле хасычабыт мептенен булана блин кабинет птр достаточно конечно пациент келелер хеттүс агыс сүз бу наяптан сага алыбыт кабинетка агыс сүздүн таха кии уже келен барда ара сурайонтан бардыкта бе кабинет запигинен үлелер холовра сүрбөтүт 17 сүрбөтүт телефон мут номера, бу номерге эриен, оройонтен эриен, короттен эриен, суруттаран келен көрдөрү кутунсин. Колобра стационарга ытабыт, бланы МТБ там була торна, да? Оттуғына нады буланы сүрүтін, көтүтін, капситетін. Бир пациенттун капситен белемнен трансплантация келерін эребит. Донорская почкага, донорская. Бейманна республиканская балыга бит, медцентр донорская оңорор. Негнан тун бу пациент бу бескенеттен операция тоңголуктах олато били пациента геге келер онолог бу операцияны бары ардылы бар неге көрө истеби беди хитере үсеп кетеген аннык ага аннык оттон буланак бут аннык улахан масштабный бебит буланын устун робот проект курдук ага проект курдук устун робот оннотон бу ранний выявленияга кабинет кабинет кажуской гаралар бакка райондорунан хыжар буланак бут райондорунан сыртты буттаганы сөп же истечилер бит эриярин кепсетиге кыт Тыгарын биги номер бит 32116 32006 Антон билген биги кылгас рекламага токтубут. Сөтүгүл үтүү күннен күндүстечилер бит онны көрөчүлөр бит биги бир ырытын тула кепсети битин салгыты ыгыталар робот олкурдук жокускай кураттагы нефрология онна диализ аныгы кинин сүрүн браха Марфа Николаевна Бурцева биге кылжыттылар Марфа Николаевна тухтен маннык сонун бары теге олкурдук Москваттан бу хирург барас саңа көрүңүди перинатальный диализ оңор бутун тухунан истеп бит аны бу перинатальный диализден туук ураталагы туук катынынагы туук чүйдагы чүй үрүктагы бу перинатальный диализ опсенен андай дуга бар болбу таратты беги республика бутыр Альберт Иванович так медцентрга 15 сылынра төрөкелер биттире дегенен единичный бар эти булади единичный бар эти жоннор эмтенеллер но активно бле растворный доставка такая вака ага че тухти кахеви бле амбулаторный наблюдение такая вака то хайдах туча осенен активно внедрясиком бле киллерели кахеджевут бихи была она бихи центр бит амбулаторный прием он амбулаторное наблюдение тын то есть бу перитониальный диализка олор жоннору патронаж службагам то есть дети ертиен көрөр консультациялар
подробно брелик тех капсетах холором перитониальный тикраты колгостыгатим диперитониальный диализ тин брюшинага брюшина способна тут то есть би брюшина тхана растры способность тех плади он на эбитен раствор киллерен растворнан экстранил дианил джол тугунан брыгынынан кореннер брастер нефролог тартиллеренер растворнан кана растан бу киги манык күнай расыдыр организма Хепте, ол диализка холобра неделяга үстө баран төрт час сытын надо, через день хиджен надо да холобра. А бу перитониальный диализ кини жетигер олорон. Ага. Түн күнү бүгө холобра үлелен сөп, үрөнен сөп эдер кигиде холобра. Ага. Түнгү биремега кини бу процедураны оңорор бейте самостоятельно. Ол оңоророгор беги патронажный служба бут кини хаджига хаджан көмөлөр, үрөттер, капсеттер. Онна онлайн беги кинине наблюдай дивит, то есть бу аппарат беребит, полтора миллион сумалах борбосха аппарат беребит, ол аппарат под дистанционно модемнах, интернетнан беги кинине ноутбугунан манна тох птур косту, экран птур косту нлорош. Кас процедура тахайда хаста, состояние тахайда иди. Эпте, оно тоғыры вопрос тақ боланы холобра, бо фельдшер брас, фельдшер бұд, беге патронажны фельдшер бұд, кенеха онлайн көрсетен, дейдер тиен консультациялан. Антурон бұл Москваттан кәлер брас бұд, бо сағайр ер кәлі жүвта, бо беген невитінен беге приглашайды, беген ғырық бұдынен екі түсті кәлі жүвта, то беге білеген оны на поток тұрғырдық бұдшы. Ага, бо Александр Александрович Смоляковтин, хирург, трансплантолог, нефролог. Ага, Москва, Моники, областной московской институтка Юлялиш. Это не к нам была на Бакине, Бобби центр Бадагалы, а то уже Тердюхин Калембарда, на днях Ами Калембарда, Тюткин операция. Кине обмену потом курдукче. Манага беги специалист арбатын, бли, веретен, көрен, истен, че патронат. Беги тен дельбеха верен немдир, браз. Ага. Беги не дельбеха, беги браз тарбатын. Колобра, киги хадар билмандык ылла дагына ник ханга ханга көрүн болор болла деп. Хадар ки нега эксперимент курдук болор болуну төсө билеллери колобра. Ырыктар сөбле ырыктар беги бу методу активно келерек битине олох круглый стол урон. Ырыктары кытта кетсеттен, билемнен психологически кинеха выбор беребит. Эмге модиализ кабаранду, Колобра Усалдан районуттан көхөн келенген манна Жукускайга. Ыйбыга. Нет, ыйбыга вот постоянно көхөн келен надо. Же келен арендалын надо, же тин отун калырын надо. Колору бу кинеха манна келен обследуйся гынылар. Оно де бөрін қаппы тәйіқі диализ нәді бол бұт етіқтеріне бұкеге психологический нагрузка. Әпті негінен бұланы, бұкеген бұланы социальный стрессалар. Әпті, социальный стрессалар негінен бұланы қолыбыра бұкеге кінеғі бұйбар беребет. Ән дегір түннің Усылдан ғылырынғын бұ диализ қынылы қынсин, бұ маңық метод бар. Маңық қадар чәп-чәтен бері? Чәп-чәтен, олағын чәп-чәтен бері, ану, конечно, әйттен катетарда қыджыр. Чәп, де? Жәрі Марфинкалана, бігеға істәйтшілер біт күтті қаллар, аға сепірге тағара біт, алло, үті күннен. Дорогалары. Дорога. Коректан Александра Ден, бабушка. Ити диализ оңырырға қан растыр ден принциптах. Онны ити постоянно хүлдер келиеннер қаннар отчың оқсай тұрғыттары, сосудтарын тұрғыттары, олегер сонай артериялары загрязненията соқ болан қалар ду ден ити бәккен тілергеті. Онна икис истечи бит неме туда истебит. Алло, үтүү күнүн жара ыйтыгын баалысты бер. Мен колур бу мен мека 2009 жылдан туа турор буттара. Сахар не дебет второго типа не. Бастыкы та третий тип кене то Антон. Икихин бу каян уже второго типа турор буттара. Сахар не дебет. Но на колур мне хека барар боллакуна. Обязательно направление гнулых надо, да?
баран көдөрүнөн колубур тук каярыбыз болду. Сеп эйдети бүт мактал. Ага, жарай. Ага, вопростарга деген мактал, бирдейди бактырым. Бу эки вопростон саалайм турган эки петтем, потому что сахарный диабет тактар направление надо того. Жоковскага келегит, келегка тенене хүрбет үйет, он сетте хүрбет үйет телефоннан зонаңыд, суруттарағыд, қаған келегіт, приемға хұруттарағыд. Еха күнін әтектері чағын бұл жоқтара, онына келегіт көрдерағыд. Направлениеден әді тоғық. Хепті бор босқы, запис тақары болы құтынады, потому что білеген июнь үйгі дұлы запис тақ бұд. Ага, олеген әрдеттен оны бұланы қытынады. Бұл бастықы бопрос Александра сосудистой доступ кетеде. Диализка, да, диализка ғынық сұры тақтырына қандырын тұрғы олар ер. Конечно, диализ, бұл представте себе қолыбыра қаны сөйкен бұрын саңғылы келері бұл. Оннан растан, әпті оны диализатынан тұқтан. Он түкен бұланы минералларын. Минералы, у нас в крови минералы ден бар. Железо там, да, калий, кальций, вот это все. Он түкен обмен олар ер. Негінен ол обмен олар ер өттін мензіраптан бор босқа әмбірілдер. Бұ диализ бремет. Анемиялақ болары бігәт, да, ұрғықтар. Негінен бұ барыта диализ бреметер восполняется, оңғылар. Эти сосудистый доступ, конечно, ғоқ болан қалар. Өрсі жүбітшін орға, өр сахарны диабет тавычын орға. Негінен бігі сылбы сұрық бүттен сахарны диабет тавычын олық совсем сосудтыры хүтіктірер ділі болбатақ, олық совсем креатинин ден показателін бар. Олық үрден қалырын ден болбатақ, олық әрдетіне қолыры остаточный функциялақты болыр, ұлық тақпыт әрдеттен қолыры. Негінен Александра бапрохугар әпеттәбеті өметеді қоғады бітті. Әпеттәбеті қолық бұна үсі бірді үрбет өт, он сәтті үрбет өт. Главный браска вопрос тақпын деген ұйтылығы қын сен. Сөп, үсі бір істәтші бітін. Аға, сөп елгеті харабыт. Алло. Алло, өте өкініне. Дараба. Бұл тіләнер Николон, онына бүгін өкініне. Мен вопросым, бір-бердек кей үйетін маңыр дүйен. Иткейін болған донор жетінге. Оны прәшілінер кей донорын иде кейрер дүйен. Мақтап. Бағыба, нәйчөй вопросы бердегет. Бір-бердек кей олырыр. Қолыбыра кей ғыджыр кей диализка ғыджыр кей екі бері қапыт болағаны. Бір-бер үлелер бері олырдыққа да үйетін маңыр. Шөйдік олырыр. Конечно, наблюдайсыгын. Постоянно наблюдайсыгынан надо болар ади. Донор дейті қына бәйті донордақ кейі. Бұдан түргенек, конечно, операциядан олдар. Бейімет центр бұтыдар. Национальный центр медицины, республиканская больница номер один. Бейіп растыр бұд. Трансплантациядан ол бұттыра ратты. Опыт тақтыр. Негінен манна бейі қаджы күскайға. Оңғылдар ден мен олық өребін спокойнай бұд. Бейі медиктар тұқтық қағы бей қолы бұреті бұреттеттін ең білейін ұжы бейі қатық сәнерелдер. Бұреті ға қолыры донорскайды почканы оңыр бұттыр. Атын регионлар күтті тәңне әдіққа. Опыт тұра қоқ бұрастыра. Негінен бұрғақтыр қолыры бейі қа обращайсы ғынанерелдер. Ордуқ қанның бүйрігірейтін болады. Так, то ардук бігігі білігін бұ кабинет пытырден әтіғанды. Кең мітігер кабинет приема нефролога. Значит, пиелонефрит олық тымныи, оғылыр олық сайын ехайджалар. Білігін бапшы пухавигінен барды біттесі. Олық тұғынан ұнту ден көрілігі. Күгінін оғылыр кросовкалақ кітті хайджалар. Кросовкалақ. Хатолыр көсті хайджалар. Ага, хатолыр көсті хайджалар. Ине анам болы анатын бұл омықтары түктен де қанады тұқайдықты. Ага, ине анатын бұл бұл наға тымны күгін болы бұтты. Бейін қырадыстан олық түспәді де қолыр қасыметі нелені бұға. Ине анатын бар бұт соқпыт бейі дұруве өт болады. Ине анатын дұрувені қарыстық қанады әдерттен. Әдер оғырдықтен. Оғырдықтен терапит оғытын дұруветін қарыстықтақ, наблюдайсығыныықтақ, ангиналаватын жан қарыстықтақ, ангиналар бұл ангинатын әбе
да, МТВ-тянан туяны лоханы рыболан тақсырым я. Инеген тас ластык туту бейх оттан там ныты из той дуэлор орджонга. Хамай главное ластык и джеханада. Он оттан бей диспансеризация дене бейха в системе здравоохранения не первый год делается. Инеген лох бей диспансеризация холоры минор юнгулю лир тақпына. Диспансеризация джон калям бастан бир беттер. Инеген он нукален банально қан и канали хин туттарда хадын нукастыре. Ану туран бу бир ирыта олох сурува ыры дихканада. Атын ыры холора сис ырыта, сүрех ырыта, төбе ырыта ыджан биллерер. Бөрін буллана молча олора нерек катар. Деп от каппытын кене деп абаттатат. Да, бөппүтін кене жанна начинается, да, вот стресс. Ату бу эмтени аан бастыгы хамыта хайдах барары? Эмтени аан бастыгы хамыта ту диагностын тутулуктах балади. Бұрысты пиелонефриті қолы бұрымен, то бұрысты ғырықын ғырықтырықты әжер боламын пиелонефриті бұрысты ден атық пүнсек құрдықтуды. Но он түкен әме бұрысты болып ұдақ баласын жіне не лақ болыр бұл әді да. Енегінан бұл әнеттен қолы рекламировал нефрит. Осынан бастықы қамыды ден күрат, маны кылғасты кеттеха. Олық кейін өбірдайсығынықтақ. Ол же гламирал нефрит, он такой, он лох сразу были манды. Бир күнне, неке күнне хоққым мат, конечно, ол инфаркт ең күрдік. Олеген болана, онна креатинин дем показатель бар. Биохимический анализ крови тұттардаққа креатинин дем бар. Креатинин дүк бола клубочка фильтрациян ағалдар. Хепті, дөге бөре бөр бүт, біле қаны растан тағарыр фильтрациятын ағалдар, да, холовра. Вот, ол показательдер әбігет под наблюдением квартал один раз. Хаджаханада. Все, дети курдук тех сети битин итых пыт. Эге тут ики он бир алту он алта, тут ики нул нул алту он алта нюмер дерге тюгенен туханан бэгат итылар гытын, этилар гытын, билеген кылгас реклама. Отох тубыл кэнеттен итарик, ону тэнэ ватсап нюмер битэме үлэлир, ағыс 9-6-14, төсі сүрбағыс, ағыс нюмерге билеген реклама. Күндістәйтшілер біт, оту текі 11-6-16, оту текі 0-0-6-16 нөмердерге әрігерің, бігеқа нефрология, онна диализ анығы кейінен сүрін бірағы Марфа Николаевна Бурцева кәлен ғылжытты олар ор. Аға, жа онна бұ, қолы бұры, аға, жәрі, тұта істәйтші бітін аға сепілге тағарар әйппіт, онтын, үйді ғам. Алло, істе бі, түті өкіннен? Эти волла на мен асты косты да на это хамбутам эфир бутан хамбута мен эти не транспортаден на тарга нюрба келен эге брастер корок котоден он оба мен бен диагнам пиалатты се почку мен диагноз но той тоха те сложные веры бобу пнин ола пиздетте он а кайда Біля нестатистість, пошки ду, ілі бірі малорати спітістен ду, ілі бо воспалення ду. Осенен рибан бігдеттен ге. Вона вала, вона то дієтен, то тустак. Ету дарбаніне не бігдеттен, багастыка, які хатта. Все, махтана бут. Прогонен бахыба. Ага, действительно, аспыт эфирге бу ырғақ тақса хаджыбута. Сахарна диабет тақпын дир. Ага, нетранспортабельный бұн. Оны тобу естер бұтады нюрба калекату дир. Да, беге районнарынан хаджабыт. Районнарынан хаджабыт. Бұйыл чүрпчеге таққа арытты бұт. Сүстен таққа кейіні көрін кәлі бет. Ленскайға бар арытты бұт. Первичнай ырғаға ағламыт уже операциялынан білейін перитониальный диализ қолырыш. Холоброда, ага, он тон бо хангалас главный браганкта соглашение тюрсенул робот, ага, нам главный браганкта ми капсети итенул робот, холобротинник соглашение тюрсерге предложение ларботан барарыюнга бартыры попытинник нам ит бланга киллерен нюрбане ми тон бланга киллерен главный браганкта капсетин тахсахджек пыт барарыюнга бартыр тахсахджер бланнах пыт, вот, отон пилайктазия ген диагноз
хан кинини, конечно, бу мен билим мен эфир голором мен яха эм ту тохту назначай дан кирем баркам хор, оно гнылы да хохта колвра да диетага тутто сахарный диабет онна при почечной патологии эрсыл сахарный диабет на нэджи полахна действительно эн бюрингтон 95 негенан булагына во-первых узин көрөк канада анализ күн көрөк канада олегенттон мека холобура бу хүрбетүт 17 хүрбетүт телефонга эфирге такка жүрдүм ден конкретный телефонмун ылыңгыт зона стакына мен нюрба брастрынг тегистен брастры токтамыт кепсетен барамыт эйха эпекине дек бетинсин холор если обследование надо бу надир була хатта планом порядке алых бут бу калгалах ырга хөнүрүңтен такатыр нилени обсенен билен надо денде үтүрү тухунан кайдах эмтенекка канны күмүскөл ылык канады денде хүрбөтөт 17те сүрбөтөт ден өмөргө эрьерин онотун айтылар кетер септе куруйлыкка өссө истечилер битен истекка алло үтө күннен Тепенне диабет инсулинозависимый, 48 лет, мужчина, тох нефролог, консультация там эрисентр, там лехонсепте. Вот себе рестячи бит неме истинки бихака. Алло, дараба. Алло, дараба, дараба. Истебит. Қораптан бұл керейлім дөнері елім. Ара жаңғы чытар. Оны болла, мен нары те, бәлі бөйірімі әйден де тұрғасам мен әрістен мен білген өте бөйірімін әмтені әйдемін, оны болла, ана дуазатым ағайтан, өте керейтінден көрімін әбәбін ағай әлбәтімін көрдік. Оны білген нормалны көрді, аны білген өте кейрін әмтені әйдемін, ана туақ дейін, бұлан ұлылар дейді ауы. Талың әжіріп дейін, бұл тал дейін, Тоғылықын тұғылақ туы біті болды, күні қайдан пеқы тұғақы жайыры деймін. Ақығымдағы талың өзі батаға. Оны өтіне біл еқін бары, мен тін еқін нада. Бұл бастығы вопросқа сахарный диабет, инсулин зависимый 48 леттерде. Нефролог бірасқа кәрінгіз бияқыр дүрек құдын сен. Телефон мұт номері хүрбе түйет, 17 хүрбе түйет, әрдеттен сұрыттырағыт. Береметігер күнігер ехетінен ұралылар. Манна бейін нефролог бірас бұт көріуіға, өзі аныға, анализ күтін тұттары қыт, тоғына диагноз күтін тұқ. Дальше тұқ. Основнойға бұл түрден ағыз састақ әдір байеде. Сахарный диабет қасылы жүбітеттен тұлықтақ бұл айды. Ондықтан основной показатель гет креатинин. Ага, оны клубочкой фильтрация көрек қынады бүргіт қайдақ үлілі оқыдырын. Антон бұл кириллин денде. Чүгей әмтенеға жаревіт маладжес, істерге чүгей. Истерген ха чүй эр жоннортон эмтене жөн ден истер олтон ки ханатын ускутур дей канады. Олу холовра бие эр жоннор бутон болыга соган алар. Ярхан болат жосын. Ага. Хеп инеген булана бу селезёнка ден то тал тал селезёнка то хан самый хан выработкалыр то организм полади. Ханын налы кайда то бартын туттар бутын бул эмтене хәрәтчер булакна. Ага, хабы манна тон, конечно, обследование надо. Коган деп булыктырына беге бу селезёнканнан талынан занимайсы гымат центр бит, нефролог специалист он бөрүнө, беге бөрүнөн занимайсы гына өтсеп, ото бу сахарны диабет тактыр сүрөгү рыхтыр, давление лактыр ден тоо тебин, потому что кинлер основной поставщиктер болулар була. Бу маннык ырыга именно бөр катыр. Толихин булана талгын, конечно, то беги центр бытыр, гастроэнтерологтор да балар, гематологтор да балар. В основном, скорее всего, анализ кытан хаңыт анализтен көрөн гематолог консультациядан ады болган сөп болот, потому что селезёнкан в основном, конечно, это тох. Надо вот консультироваться. Сөп өсү истебит истечилер бидин. Алло, үтү күнүнөн. Истебит. Алло. Хебеске баргытту. Ага, те. Оту тики 11616, оту тики 00616 номердерге эрьерин отон бу маннык устук ырыны ди диагностарын аан бастан билбет ки билден турор олоор олог улхан оксууну стрессылар болла ди онна ырытын катары бу бейтер халан
қалар түгенігер кенеқа психолог көметті, сүбеті амата қаяндағының нады болуқтақ, онуқа бұ әге кенетігерімі психологтыр өлейілдір. Онуқ, Нүргенін әнчөй бапростыр береғін. Мен әте психологтыр темаларын, психологическа стресс темаған әппетімде. Олығын бұ до диализа и после, ну как бұ, во время диализа болан қалар. Әпті оның боланы диализ қаджыр бөрін қаппыт кеге, конечно, ғыты тұра құрудын трансплантация бар бұт кеге, саңа бөр оларды бұт кегеден түйнер-күнер толқы дүр болады. Енеңінен боланы бұ бәбет, ұрғықтар бұт бәбет, бәйек нөбілдай сигнар. Мен бұны әлбәқтік пациенттер әбшай сигнарын. Пациенттер бағалар саналарынан бейін, тесна Каратаева Наталья трансплантат трансплантациялы мытыры ғақтар, активный бай представителі ғақтар, да? Ольга Фанасина Мельчинова, активный бай бұ нефролига председателі, да? Кеннер әтейлерінен, кеннер көмелерінен, кеннер тоқтырынан, кеннер меха путеводитель болғылар дек қынады. Тәбейлерін ғақтырын. Потому что қағылақ кеге тұғытыр орсырын, мен қолыбыра бұ нефрологияға мен бастық ғылым, үлелерім, ұғысқай специалистқа ага, и не нам было на тох кагалах ты день рот бастан круглый стол там сала об этом, он а тох кагалах кагалах ты день был активист рыхтер кто кашсен, кинер предложение ларан был ага психолог лифт, психолог туга биеха ингете бар, и не нам был диагноз трор лут манник рынок это если кашсю полагат на рахан ситуация киран болади, и не нам биет центр будет опять же коленгет психолог кабужители телефонын сүрбетөт, он сетті сүрбетөт телефонына сұрыптарыңыз психолог консультациясын лайықтын сен, бір психолог бұд. Басқы ғынеға, оны панелика прием нұр. Специально басқы ғынеға. Аға, істәйтшілер бітін, аға сеп елге тахара бұд, алло, дұраба, істәбі таха. Алло, дұраба, өтекенінен. Мен бақпыр оғым маннык, әхе кіра оғылары прием нұғытту, мен қолыбыра маннык проблемалақ. Бес астақ оғым, сенім бұхас кімнен баран ұстынан бөргір ұстыран атыуқтан балыға келбітімет сөнтірге, онын әмтінен тақсы бұта. О кәнне беге постоянно наблюдения ғадзек бұтын бағара бұтсы, құлы бұра оны еғе сұрыттыр ұқытын сөтті. Олағытта. Сөп. Так, беге бұ білген олық соқ тіркі қайдары қоған байды келі ғаде мінеті. Меге нефрологтар бұд терапевт нефрологтар әпті. Онын білген күн бүгін еға педиатр нефролог. Ну, нефрология, конечно, арқысыват детскай, оны взрослый ден профильге жегенен сәпті. Онын отын медцентрге көрдөрбет болақытына, скорее всего, конечно. Бұл қантын қая ұрайонтын рейлері бұл олар. Құлымырада, онытын беге наблюдения ұлық бұтын сөппе болады да. Бұл теманы, конечно, үші тема для размышления, на рассмотрение, қамек организатор. Кейқа бұл маннық народы күтті көрсетерге саңа идеялар, саңа направление. Бес астақтен ұлық қырачан. Бұл оны, конечно, наблюдайды қанады. Отын сұрыптарын көрін, сұрыптары қыттын нады, оны табиғи толқы дұқпұт, толқы дұқпұт. Ага, көрек бұд, потому что бұл бастықы случай бұд тек қанады. Бұл не бейі қатты ұлғаттыр. Бұл біліңі тұрғының қолы бір ғамай күрі пациент, әдір пациент тек қаду қасастағы біде олы. Хамай әдірдір дем болар олады. Отын бұл маннык білген... Оғыларын балар өтеді? Пациент, олық оғылар әте бұл бастығы вопрос, оның олары бақалан көрелік біде. Хайпті, оның педиатрическі службаға қолы бұра лицензия генады. Ага, қолыры маннык потребнес бар болағаны негелейнеға. Действительно, нефролог бірастыр қоқтырды. Олеген өттін, деген өттін медцентрге кейін олар нефрологияты, детскі нефрология кейін олар деген өбін. Так, если необходимость пар полотен, только дух по полади. Она бу кинет тухнан дети курдок, ага, беги кепсет тебе, то он все да она кепсет я пед, беги не все, кр олус караками тохто бога тохтана хех пед, а то таки он бир алту он алта, а то таки он ну нул алту он алта не мерге, бите хек же тюх мех пед калла, олан натон тюх келлернан идилар гатгар. Марфа Николаевна, қоруйдуға білеген қылғыз әме бір рекламаға тұқты бұд.
Ага, жара Марфа Николаевна, которая кепсити битин салгы табы тэхэге эриярин, тута жа истэччи битне мэй хаасы пирге тахарабыт. Алло, үтү күннен. Алло. Дараба, истэ бит аха. Мин маннык вопрос тахтын. Тох, эдер чёча в будущем аңар бүрдэх, эдер чёча будущем оғланын сөпту, оғланыра көңілленер дуден. Чөй баба пруға берді. Бір бүрдэх бүрі пересажыны өптеду, уран кәбісті болады трубканы. Бейтин берет. Бир-бир дыхал рорки. Полноценная жизнь лорор, конечно. Наблюдай сигнал надо было. То бир-бир харсты надо было. Оглонунцеп. Оглонунцеп. Бейха бирин пересадка лаптер оглонунцеп. Бир-бир дых. То есть бейтин берет был потах полади. Донорская бир пересадка лаптер. Ага, оглонунцеп. Сөйтіп, ітілер гэтэн ха берәрін, отут 2-1-1-6, отут 2-0-6-6 нөмердерге тұбу. Нелененің кітта, бұқұрдық аражайын тілбейінен тағыстаққына нек саңаттан саңа ітілер дағаны, әтілер дұғанын кейде тұрар болақтары дейіні бұ. Нүрбаттан әті қолы бірі бір істәтші бітерген кәлін вуестаңыт, бәғат кәлін әткөр үйқұтту дейді бит жолтуны нәсе кепсет яқпы білігіне месте әтші бітін тағар абы тағасы бітге. Алло. Алло. Аха, арықсан қалбыттары бит, хөп, әрі-әрің әрісі. Аха, перинентальны. Мен әті район ұлықтақ тұрғыр тоғылан әтевінде. Район ұлықтақ тұрғыр бұй маңық дейін әті қынады. Те перитинерні диализ ұлықсамай тоқ. Надылақ. Холобра тем, этим диманна кален обследуй сигналлар, да, холобра. Ага, дзю бергут хаппы диализ надо дем болар. Диализ болла ана биеха районарга, холобра, даже не показаны. Она почка идден, искусственная почка идден турорар. Это, ну, накладно, и вообще он бирики рэхканно турорар. Хайда бюджет улыба пылайди, холобра, да. И не нам была она тух пар диализный центр дарбарта. Чи біги район, біги республіка Зеріланкарда Хохоловра, Мірнега, онна Нерінгріге бар. Крупний промышний кураторга. Онна үсь діалізний центр бу Дзякускайга. І негнан рехтер бар тін Дзякускайга ңыралар олар. Олар ұдық бүтчі хэп. І негнан була ана бу альтернатива курдук перетінярні діалізка. Іде үсі тоғыланы тэха район олар кеге Хохоловра діалізка хэджер була ана. Кенеха олына біги ол аппаратын беребіт. Морбос холовра да циклер ден аттыбит бегену растворны джем беревит расходнигин беревит оны кине районга жетер олрон бу процедураны оңостор жетер олрон оңосторун таханан үстө полноценный ленсин үрененсин түнүн оңостор холорып свое свободное время деп канады. Негінен бұл метод беге дөйді бұтығар беге республика тұр самай тоқтақ болуын септен әтетебін ұрықтырға. Құлыбыра бұл маңдық социальный стресс көтіп әспекке, құлыр полноценный жизни дейбер оқпар бейін. Олар бұттырын құрдық, олар оқтырын септен де. Беге ол наблюдайдыр болық бітті. Наблюдайды бұд, барытын темдете мадымнақ бұд, дистанционно интернетінен кіне қас күнайы связке бар. Процедуратын қағы туғы қайдағын орбыты барды көстен ұрыр. Онытын өрігіта тұн диагноза қолы бірақ ұз түгіттан ең тұтылуға қоқта. Кім бар қолы бірі неге ұрылақ кейі тұттуын сөпті? Конечно, бәйтін көрінер. Бұ тұғын рас болықтақ кейі. Еттен трубка таққа жар болар болады. Ол место выхода катетер аден атты. Место выхода катетер, оны растық тұтуынады. Кірді ақтық тұтты дағана, де, конечно, манна сложенеті сағаланар. Перитониет, воспаление брюшины болар. Он тугай олох моментально. Поэтому чистые руки. Детер раз кыл соқ болох тах, ковер соқ болох. Определенные требования. Но ол требования тут угар намного психологически дешевле и комфортнее, чем были манна колено. Девину помбран лорон.
диаристонар бар, да, холобра. Билген холобра холобрдан кандык улускан тутта эмтене хаджаны этиккан хэпту. Бу Ленскайга бар хартут Ленскайдан 5 диализный ырык бар болгона 6 диализный ырык бар болгона иткете бу дистоктор холор, перитониальный холор. Оно мен бәм барамын личный ырықтырықты көрсі ғырыттым. Негінен әжіғен тегеркәтілер. Хаңа ғырығы ғылан бұ операциялаты бұд. Олық саңа. Креатинина үрден барасын жүбіт 500-тен тағыстыды. Оның бұлағына кенек ағылан мұд операциялан білейін пертенерне диализка. Олар дөнер өбіт. То есть олық совсем ақ-мақ барырлы креатин түгінші болырдыл уже качество жизни да улучшится была эти холовра. И негнан он на чурапчетах сарыттывыт. Ага, бо этим дитоха Ленской гарыттывыт. И сюда она районерна хачер бланнах пыта. Он на бо холовра бюрюнен гаджибыт джон гарыхтар дебейлер тюм сюляхтар. Эбиттикилнеры каталог эксэхэбэскэдин тутават. Нефролига ден республика, тох федеральный межрегиональная ассоциация пациентов тембар нефролига ден бу күстәк бае россияр дүтнен үлелир рук салартан үлелир бу манна председатель Ольга Панасина Мельчинова бу быйыл саңа сагаланына саңа ананына негенен кинеректе манна плотно үлелибит кинерел бах предложение би килерелер би ха ол тугуна нәсе кеп сиях патер белен истәчи битен тарабыт алло үтү күннән алло Истебит, ага, дураба. Ага, дураба. Мен Туак Мариевын, хэр, Туасан Алиевын. Эти, эхэй некролог, хан кэрэй бутырэцэг ба калаты. Чурап, чыга бихи бухас сыджан кэллэвит. Олгин, бу, скорее, тон, где-то солса было не было. Бухасы жылпыт. Солса былын инне. Утыки не, араскэта бэйді көрдерінен бағарар бұлақ. Бэйді көрдерінен бағарар бұлағына чурапчыттан бэйді кирен, кирен нада да. Хүрбет өт 17-те хүрбет өт суруттар. Сол бары гараттын кирет ақсы сайын кей көрдерінсі бұла. Отон онна нек улыстарына жиыны, хырыны, өсі даны бұланыны бітті. Чурапчы Тохтанар или полуде. А то на лустерга так сихтах. Ага. Усал донор, главный врач Анна Савична Гралора Орхолора. Сотрудничество, конечно, на нами. Улахан. Кас районнар тан ден вопрос кар петявятим дети меня хат меня тенел бехтер. Ага. Ленский дернал бехтер. Холорт диалиска хаджачлар да эти. Ти Ленскайга улара улох качество там льдохавить. Брастер бедры мини джиллер. Не на то, бо хоторону эртан баллар. Холовра да кебе айттен ырхықтар дақпыт. Уэхэ блюттен баллар. Мен еттен баллар ден еттем де. Вот. Атын оруэнерт. Джара, өсі бір істәрчі бітнеме. Істәбіт. Алло, дараба. Браво, ларым. Так, мен прямой итабым бадынак. Креатинин тоған сөйлай 0,5 микро-0 ден. Он эти мастерники автоэтихм бары. Он на заключение там анны бой органы брюшной полости бар бита. Он на диффузное изменение паренхимии печени, уплотнение синусов обоих почек, умеренная пиолектация справа ден. Он на бока башта красит тех вид. Бо креатининын критичный ахох. Мана бігет, яе хайқын нада, бір-бір кліне қын нада. Тоғын ден қайтығай ған ауды? Тоғын ден критичный ахох. Ага. Қасқырды шы бұлан шығы дәскәлке? Так, дәскәлке деді қан. Бұ бі диалисқы ұлар болаққына, қолыбыра оны ден чотқа ұйдар болаққына, бұ показателінен қолыра 500, то есть уже банк ИАЕ, эн анализ утрдахна, он только он урденье, он на кор тох здесь еще нужно клубочковую фильтрацию, ага, проверить. Все, все вирусы эти ведь на мне, истебит, дорабо, алло, истебит, алло. Телевизор гын кычытар, радиан кычытар. Алло, дыраба. Ага, бәйбіт сағабытын қосыстылар. Истебет, аха. Алло. Ага, истебет. Ага, сәп, әкемен бұлдағыны суға итарғымыдым. Түргенігі итарғыры, аха.
Ага, это мин мулан оом оде тахта. Ага, ну оом омулана агата өлбіте 14-15 сыл болла, но оом мулана агата өджихырттағаны біреміндей болбутым, оом білеген 14-те болла, но бүйрігер ке агатын бұгас бірілден сөп көдемі. Ага, сөп, мақтана. Маны генетически берилген наследственный болон сөп. Наследственный. Эти барта сосудистые тохпалади, беги бюрбит, олох мелкие-мелкие сосуды. Ага. Наследственно, конечно, оно тох. Наблюдайся гных, как это надо. Обязательно. Киримен имеет палади. Киримен имеет сёп, конечно. Это 100% он был орден болбатах, конечно. Это ебейте долгую роль. Ага, и, конечно, долгую роль. Антон, симптон билен хэп туон тюца астаго холобра? Арай, эдетте. Холобра давление тын карюк канада, ага, сахарын бериверкелей канада, да, холобра. Ага, бо игин өнгін даже. Тергедлы. Ага, егенегін. Сирен қараған отектурын. Это отеки почечные, это сереги в основном. Сердечные, это нижняя часть туловища. А почечные, это вот патология, да. Де он оттон... Херек қарақ, егер. Ага, тюлепенер оттон ұлам бітті біт, онна хайдар маннык көрөтчілерге, істетчілерге хайдары түмік сана күрдік, онна әрдеттен бұ ғыры келбетін туғығар Тугыны Канаданы, он хайдар билен нелленняга эхтендери сүбема курдук тухтен этегетени. Кепсети түмүгүнө. Ага. Кепсети түмүгүнөн эттекке действительно бу эфирге хасты такамыт и вопрос курат. Действительно элбех бу билген эми хаа вопрос ого вопрос эң кирди. Бу маннык нелленени кытта кепсетиге көрсүгүгө прямой эфирге такаганга кеге Районнар тургтарын билер, нерейне тургун билер, нерейнега тох интерес барын билер. Мехалга барын билевин. Сөпті олген бұла меха бұ как организатор кейі бұғытыр олық тухалақ. Олген бастытын туран қарыстаның бәяғатын көріне сүрджін оны диспансеризация. Бігет диспансеризация. Ага. Марфа Николаевна, бүгін бігі студия бітеркелін ұлдыстабы кармақтана бұн, онытын үсіптеуғын істетчілер ұйтыларғар жай құрую әпетті әбіккер мақтал. Әдіңіз ұлжың, аныңыз әфірге кірсі өққа дере. Чөл болуң, әдіңіз ұлжың.